already sell. Tono tei visa hanu hailam sugo ani tei kaisa katal blogo imo belai no trending ongoi tongo tabo tamo hinke bag wrap mani hinke angbo tini first time try khai nai tongo iko naige ya rungoi na khale daiti no khaimano nasidi ang khaijibai ka ai di sete foto budiba 1 2 hinai among kha second step tai no sei ro ma 1 2 hinai foto bujal toi than kat khai pai kamu ke ulta bisi tabuke bek torapai kha hinke sengui tongo tabuke romjaknai samnani bo iko nasibi naidi ang khayo kaisa ke kutumna na hoinai iko no complete ang tabu naidi khomrok kisa tia khai sa romjakna kaisa siko pai thangoi rimaliya mo hinke second already sell angka third bag money angka food ini handle ke SUNAM NYKHA Jutana no point kaha telam suko hain hai ko tini hingke te waisa phaijaw ka order resa bag muno wana ni bagai starting iko tabu cut khai nai measurement khai ne iko rabai kha tabuke sengsingai wire kainai na hoine iko sengi tongo tabu not sengi tongo teruk khalai omong kha buri rok ni bagai sanamani omo order reno samroa no hinke omo hinke to pura complete nang pai kha te handle simi rojaknai tongo hinke omo hinke mini handbag sanamani an bagai naidi hinke te kabangma no sanamka tin side ta hai hinke te phau phalka hinke omo ke first time salar rok ni bagai sanamoi tongo ano order kha salarong ni bagai samai ready hinine saimia bahayong waisapanu to samia ko salaburi hini to saimia tobo ani
hijabtui sanamui tongo ang nai tongdi no ani video no. Iko imo ongkha mia poro sengnai nasidi omo keta khon pai nai pura 1 2 3 4 5 6 6টা bere mongkha omo ta khon kaiso kotor hinke belai kheno balogo angke balok jago boi krung ba balok de balok jak saimia ya usugongkha iko nanai thoka nai dinaro omo order jak rang to ang na pai sapai se khipka iko tabuke chengui tongo mong khani kaka odari mane nai thokhan rok sabudi mix color ke khlai rokha ro kisa kisa kina rogo norok bo tomung no chadagi tongke sahari mano ano odari mano chadi ya hingke bu sai mano tei toma correction khlai jak nai tong finally paikha uskango tei kaisa sungnai imo fiaba ang kubun rok ni haike khaya ko sudo simple design ni simisi bag wanani surungko iko tini hingke imo paikha ni so finally iko 2 days ni ulo ani bag rapmani complete ka hinde tukta ka kaisa ang khopta beto tomung narko warna hingke sahari mano odari mano manai nokni tamung tei jasak manti amti hekeno color ni wire color matching hainai tini hingke haino hai go tei pisa asubu kha tei kaisa khainan bangai omo hingke pink by green pink no sakang cut khainanai measurement khaioi iko green pink cut khaipai kha tabo green cut khaina iko cut khaipai nai tabo kumsogwa kha moke ang katal design surungmani ke pulani haike starting ni hoite phunukliya tini hingke ordek ni hoite si video shoot khaisiro norokna naithokjaka sabudi ani o katal bag wamani no